Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Słońce południa potężne w swym blasku na firmamencie całego Kościoła ponad wiekami jaśniejesz mądrością. O Augustynie, jakżeś jest bliski wątpiącym i grzesznym, bo doświadczyłeś zwodniczych bezdroży, lecz nawrócony przez łzy swojej matki poznałeś prawdę. Wszedłeś w głębiny bezmiernych tajemnic, gdzie Bóg panuje nad sercem człowieczym, które nie znajdzie radości i pełni, aż w nim nie spocznie. Ty, który byłeś wybrany przez Pana, by Ewangelię tłumaczyć ludowi, pomóż nam dzisiaj otworzyć swe dusze na słowa życia. Boże wszechmocny i w Trójcy jedyny, niech będzie Tobie pokorna podzięka za to, że czynisz upadłych świętymi ku Twojej chwale. Amen. Pan moim światłem i zbawieniem moim, kogo miałbym się lękać? Pan obrońcą mego życia, przed kim miałbym czuć trwogę? Gdy mnie osaczają złoczyńcy, którzy chcą mnie pożreć. Oni sami moi wrogowie i nieprzyjaciele, chwieją się i padają. Nawet gdy wrogowie staną przeciw mnie obozem, moje serce nie poczuje strachu. Choćby napadnięto mnie zbrojnie, nawet wtedy ufność swą zachowam. O jedno tylko Pana proszę i o to zabiegam, żebym mógł zawsze przebywać w Jego domu po wszystkie dni mego życia. Abym kosztował słodyczy Pana, stale się radował Jego świątynią. W namiocie swoim mnie okryje w chwili nieszczęścia. Schowa w głębi przybytku, na skałę mnie wydźwignie.
Raz wysoko podnoszę głowę nad nieprzyjaciół, którzy mnie osaczają. Złożę w jego przybytku radosne ofiary, zaśpiewam i zagram psalm Panu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan moim światłem i zbawieniem moim, kogo miałbym się lękać? Będę szukał oblicza Twego, Panie, nie zakrywaj przede mną swojej twarzy. Usłysz, Panie, kiedy głośno wołam, zmiłuj się nade mną i mnie wysłuchaj. O Tobie mówi serce moje, szukaj Jego oblicza. Będę szukał oblicza Twego, Panie. Nie zakrywaj przede mną swojej twarzy i nie odtrącaj w gniewie Twego sługi. Ty jesteś moją pomocą, więc mnie nie odrzucaj i nie opuszczaj mnie, Boże mój Zbawco. Choćby mnie opuścił ojciec mój i matka, to jednak Pan mnie przygarnie. Naucz mnie swojej drogi, Panie, prostą prowadź mnie ścieżką, aby nie zwiedli mnie moi wrogowie. Nie wydawaj mnie na łaskę nieprzyjaciół moich, bo przeciw mnie powstali kłamliwi świadkowie i ci, którzy dyszą gwałtem. Wierzę, że będę oglądał dobra Pana w krainie żyjących. Oczekuj Pana, bądź mężny, nabierz odwagi i oczekuj Pana. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Będę szukał oblicza Twego, Panie, nie zakrywaj przede mną swojej twarzy. Chrystus pierworodny z całego stworzenia ma pierwszeństwo we wszystkim. Z radością dziękujcie Ojcu, który was uczynił godnymi uczestnictwa w dziale świętych w światłości. On uwolnił nas spod władzy ciemności i przeniósł nas do królestwa swego Syna umiłowanego. W Nim mamy odkupienie, odpuszczenie grzechów. On jest obrazem Boga niewidzialnego, pierworodnym z całego stworzenia. Bo w Nim wszystko zostało stworzone, i to, co w niebiosach, i to, co na ziemi. Byty widzialne i niewidzialne, czy
trony, czy panowania, czy zwierzchności, czy władze. Wszystko przez Niego i dla Niego zostało stworzone. On jest przed wszystkim i w Nim wszystko ma istnienie. On jest głową ciała, czyli Kościoła. I On jest początkiem. Pierworodnym spośród umarłych, aby sam zyskał pierwszeństwo we wszystkim. Bóg zechciał bowiem, by w Nim zamieszkała cała pełnia i aby przez Niego znów pojednać wszystko ze sobą. To, co na ziemi, to, co w niebiosach, prowadziwszy pokój przez krew Jego krzyża. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chrystus pierworodny z całego stworzenia ma pierwszeństwo we wszystkim. Mądrość zstępująca z góry jest przede wszystkim czysta, dalej skłonna do zgody, ustępliwa, posłuszna, pełna miłosierdzia i dobrych owoców, wolna od względów ludzkich i obłudy. Owoc zaś sprawiedliwości sieją w pokoju ci, którzy zaprowadzają pokój. Bóg otworzył jego usta w pośrodku Kościoła. Bóg otworzył jego usta pośrodku Kościoła. Napełnił go duchem wiedzy i mądrości w pośrodku Kościoła. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Bóg otworzył jego usta w pośrodku Kościoła. Późno cię ukochałem, piękności dawna i zawsze nowa. Późno cię ukochałem. Przemówiłeś, zawołałeś i pokonałeś moją głuchotę. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawicielu moim. Bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia. Gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Pokazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich. Strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie.
jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Późno Cię ukochałem, piękności dawna i zawsze nowa. Późno Cię ukochałem. Przemówiłeś, zawołałeś i pokonałeś moją głuchotę. Chrystus został ustanowiony najwyższym kapłanem dla ludzi w tym, co należy do Boga. Uwielbiajmy Go i zanośmy do Niego pokorne błagania. Zachowaj lud swój, o Panie. Panie, Ty wsławiłeś swój Kościół przez świętych i godnych podziwu pasterzy. Spraw, aby chrześcijanie mogli się zawsze chlubić ich świętością. Zachowaj lud swój, o Panie. Panie, Ty odpuszczałeś grzechy ludu, gdy święci pasterze jak Mojżesz modlili się do Ciebie. Przez ich wstawiennictwo nieustannie oczyszczaj i uświęcaj swój Kościół. Zachowaj lud swój, o Panie. Panie, Ty wybrałeś świętych pasterzy spośród braci i zesłałeś na nich Twojego Ducha. Napełnij Duchem Świętym wszystkich pasterzy swego ludu. Zachowaj lud swój, o Panie. Panie, Ty sam jesteś wiecznym dziedzictwem świętych pasterzy. Spraw, aby żaden człowiek, krwią Twoją odkupiony, nie pozostawał z dala od Ciebie. Zachowaj lud swój, o Panie. Panie, Ty przez pasterzy Kościoła dajesz swym owcom życie wieczne, aby nikt ich nie wyrwał z Twej ręki. Wybaw zmarłych, za których oddałeś swoje życie. Zachowaj lud swój, o Panie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, odnów w swoim Kościele Ducha, którym obdarzyłeś świętego Augustyna biskupa, abyśmy napełnieni tym Duchem pragnęli i szukali Ciebie samego. Bo Ty jesteś źródłem mądrości i dawcą miłości wiecznej. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego.